Aji rati ami khan logot moi Isor laga kotha kobole mon ja dikhi ase koile mane, Exodus chapter 2 verse 1. Moi tai Exodus chapter 2 verse 1. Tate laga khatta para ami khan Isor laga kotha hunibo. Title tu moi aji rati ami khan logot dibole laga mon ja toh, Mother is Great Missionary. Ama toh dangor ekta missionary ase. Maiki ekta toh dangor ekta missionary ase. Eneka kotha kobole mon jai ase. Ketia Exodus chapter 2 verse 1 te ami khan sabo. Yate ama laga ekta kahani dikhi ase. Tai laga naam toh Jochebed ase. Etu toh Mosa, moi khan Mosa koi thake. Etu Mosa laga ama ase. English te Moses koi. Ami khan toh local khan toh Mosa koi. Na, sa, na, hoi na nohoi? Eneka. Moses koi. Aro olop style koile Moses ena bi olai. Nije opor te ase. Mosa bi kobo pare. Hoile bi Jochebed toh tai laga ama ase. Aro tai toh Isor ke, Prabhu ke ekdam mang kura, bhoi kura laga ekta ase. Aro ekdam biswas, akha kura manu ekta ama ase. Aji rati ahi kena thaka ama khan nisna. Aji toh Wednesday ase toh. Aji toh Saturday ase koi kena kheti bi half chari kena nichu laga ghor te 1 baji, 2 baji te pongcha laga, etu nisna ama. Aji aha khan ke bi bishi appreciate kuri ase. Isor ke bhoi kura toh kam para dikhai toh. Nichu laga kam thaka toh nachabo. Olop free thaka time te toh, aji toh church jai kena ahibo. Etu toh Isor ke bhoi kura ama ekta nohoi. Etu toh Isor ke nichu para handle kura ama ekta ase. Nichu ke Isor para handle kura la nohoi, nichu para Isor ke handle kura. Hoile bi etu Jochebed toh Mosa la ama ase. Tai toh Isor para tai ke chola, Prabhu para chola laga ekta ase. Aro tai toh God fearing ekta, Isor laga ke bishi mang kura aro bhoi kura laga ekta eneka laga dikhi ase. Aro tai toh ekdam samay, homoi bia ekta te thaka laga ama ekta ase, maiki ekta ase. In a bad situation. Tai ki laga face kurise koile, ekdam bia situation ekta te Pharaoh para order dise. Jihudi te kiman mota manu ase, mota bacha ase, etu morabi koi kena order ola laga time te Mosa toh tai janam kurise. She give birth a son. Maiki bi nohoi. Thik mota chokra janam kurise. Pharaoh para bi mota morabi koi kena kanun dise. Hoile bi tai janam kura piche te Bible para koa toh 3 mohina, she hide 3 months in her hand. Tai laga hat bhitor te he, tai laga chest bhitor te he lokai kena 3 mohina etu bacha toh, mota bacha toh tai para eneka rakhise. Rakha time te etia toh awaz bi dangor, aro khao khun mangso bi dangor hoi jaise. Ami khan sob jani bacha janam kura piche te 3 mohina toh olop sundur, bhal, sabole bi smooth hoi jai toh na, eneka nisna. Aro kanda bi etia toh jor para kandi kena eneka shuru hoise. Shuru hua time te Israel laga mati te ekta ghas thakise, papyrus eneka mati kena ekta ghas thakise. Ami khan mati te toku pata, nohoile ba kiba ekta, eneka nisna type ekta te example. Papyrus koi kena ekta ghas thakise. Etu ghas laga patta toh kiba basket khan bonabole bishi bhal ekta eneka nisna thaka time te etu laga patta singi kena tai para basket ekta khang bonaise. Ena bonai kena Pharaoh aro tai laga maiki khan kot jaga te khao tholai, etu jaga te box bhitor te tai laga bacha hali kena pani te eneka dhali dise. Thik rani khan ahi kena khao thola time te etu bacha toh etu jaga te chari dise. Eneka hoi kena jai kena rani khan khao thola jaga te pongchise. Pongcha logot logot tai laga didi Miriam bi polai bole tai la ama para pura chalak kuri kena pothai kena ta time te rani khan para etu pani bhitor para box paise, khuli kena bacha ekta paise. Mota chukra hoise. Tahan janise etu Jihudi la bacha ase. Hoile bi itya toh morai dibole toh napare. Etu karne sai thaka time te Didi Mariam toh tai polai ahise. Polai ahi kena ki hoise kom te, yate bacha ekta paisho, ena kom te, etu ke sabole kunuba buri ama bisari dibi na, koina, moi bisari dibo toh mon dukh nakuribi, koi kena, Mariam toh polai jai kena, tai nija ama he loi kena, etu ke sabole dibi, eneka dise. Aro logot logot te Egypt laga kotha te Moses eneka dise, meaning pani pra paise. Nagamese te imane olai, "I found from water." Pani bhitor pra paise. Ki saman hoile bi, etu pen kot paise koile, pani bhitor pra paise koa nisna. Moses, meaning scholar khan pra koa toh, pani bhitor pra paise. Etu meaning ase koi. Ena loi kena tai ke naam dise, Moses koi kena. Eneka hoi kena ama, etu Jochebed toh, tai ke care kuribole Pharaoh laga ghor te thaki jaise. She take care of her son in the place of enemy. Asurit kuribole laga ekta toh ki ase koile, ama toh Isor ke biswas kura karne, etu bacha namorabo lage, etu bacha ke sabo lage koi kena, tai laga ghor te, tai khan laga country te, tai khan laga khandan busti khan laga ghor te nohoi, tai laga town te nohoi, tai laga city te nohoi, hoile bi dushman laga ghor te, dushman laga jaga te, dushman laga busti town te jai kena, tai nija bacha logot bohibole mon dangor kurise koise. Aya, iman bi Isor ke biswas kura ama ekta laga kam sabi. She fear not the king. Tai pra raja ke bhoi kura nai. Tai pra dushman ke bhoi kura nai. But she fear God. Tai Isor ke bhoi kurise. Kile? Raja ke bhoi kurise koile, dushman ke bhoi kurise koile, ami khan ama khan ase koile mane, etu bacha morai di kena, nijo he bachi kena, polai jai kena, alag jaga te, dusra mota logot te, polai jai kena, sati hoi kena, thakibole thaka toh. Aya, eneka mora lab toh koi na. Hoile bi Isor ke bhoi kura karne, tai laga bacha morai dia nai. Isor ke bhoi kura karne, etu bacha tai pra morai dia lab toh, dushman pra morai dia lab toh, tai morile bi eko nohoi koi kena, tai dushman laga jaga te, aro raja jaga te, eko ke bi bhoi na kuri kena, tai Isor ke ekla ke bhoi kuri kena, tai dushman laga jaga te, etu bacha ke hohai kuribole karne boise koise. Sabi, Isor ke bhoi kura laga toh kam pra dikhai koa toh etu ase. Kunuba maiki ase koile, government pra bi eneka la kanun di kena ase. Aro moi bi moribole ase. Etu bacha toh eko najani koi kena, kauri kutta ke khelai di kena, nohile ba kiba bandi kena, etu kol ghas la niche te, nala niche te phelai di kena, ama toh polai jabole thaka. Hoi na nohoi? Hoile bi Isor ke bhoi kura karne bacha morai dia nai. Morai bole para nai. Kisam idea lagai kena tai box banaise. Etu piche te bi aro etu bacha logot alag nathakibole karne. Etu aro tai main tarika tai laga aim ki ase koile, tai pra biswas kura etu Isor laga knowledge, tai laga gyan buddhi toh etu bacha ke sikai samjhai kena dangor kuribo. Isor ke bhoi kuri kena dangor kuribo. Main aim toh etu ama ke etu thakise. She taught God love to the Moses. Jisu pra, Prabhu pra Israel ke kinaka morom kure, aro kinaka hoi kena etu ami khan biswas kura Prabhu toh kiman bi mahan raja ase koi kena tai ke sikabole shuru hoise. She allowed her son to grow in God love. Aro khali Mosa ke sa ekla nohoi kena Pharaoh laga ghor te thaka time te etu Isor ke biswas akha kuri kena kinaka dangor hobo lage koi kena ekdam rati din ekdam every minute second tai Isor morom kura laga thake. Kunuba ama toh tuition te loi jabo, ghorai kena textbook, notebook sikabo, study kuribi, maths practice kuribi, social science puribi, economic puribi, aro etu homework toh khotom hoise nai, correct ase na nai, aro bi puribi, khali kitab ekla, lesson ekla he koi. Kitab bi Isor bhal nakoa laga ama khan thake. Ki jane yate apna khan bi hobo pare. Nijo laga bacha ke Isor laga scripture knowledge memorize kuribole nadia. Nijo laga bacha ke ek din bi Isor laga kotha nasika. Khali lesson, lesson sika. Etu Isor ke bhoi nakura laga ama khan tu dunia laga subject matter hai kuri kena ekdam bacha logot kinaka hoi kena kitab jani kena jabo. Etu ekla he koi. Tai khan la muk te kinaka hoi kena Isor jani kena dangor hobo. Kitta bi tai khan etu nasekai. Ki jani ami khan major te bi kunuba etu listen ekla koi kena Isor laga kotha tu nakoi kena thakile, aji bi ami khan etu ama logot sikibole bishi dangor sawal ekta ase. Etu karne tai toh Isor jani kena kinaka dangor hobo koi kena tai etu sikabole shuru hoise. Moses saved his nation of Israel from the hand of enemies. Etu karne yate sai kena ama pra ekdam sikai samjhai bujhai kena, etu Egypt te thaka math, science, English khan sob kitab bi sikaise. Etu ekla nohoi kena Israel khan laga asol malik Baba Jehovah, etu Baba Isor laga morom, hosa Prabhu, tai laga etu morom toh tai sikai kena ola karne Mosa toh tai laga nation Israel khan toh bachaise aru dushman hath bhitor pra. Result toh etu ase de. Result toh etu ase.